Hello, Ciarán seo. Inniu tá muid chun Cleachtadh anáil leis an Hoberman Sféar. So tá sé anmhainnig fearr a bhain Hoberman. Go bunúsach méadaíonn sé agus filann sé isteach. Méadaíonn sé amach agus filann sé isteach. Níos tá muid chun an anála úsáid agus is orla sé seo an cabhraíonn linn an anála shocrú síos agus abheith níos moille agus níos doimhne. So fai áit an deas compordach le bheith hí, drimdíirithe agus ag anála isteach agus ag méadú, anála amach fila isteach aríist. Níos, an féidir linn an sus nádúrtha ahan, so an sus idir an anáil isteach agus an anáil amach, agus an anáil amach agus an anáil isteach. So orháin eile ag anáil amach, sus nádúrtha, ag anáil isteach, sus nádúrtha. Níos béidir gur féidir linn an anáil níos fride agus níos doimhne. Agus ag anáil amach. Agus orháin eile. Níos, muna bhfuil Hoberman Sféar agus gur bhallacht an claseo úsáid rithean lei, ní le déanamh na lába a thógáil le chéile, agus leis an anáil isteach ag cruthú an Sféar, anáil amach ag fileadh na lába arás le chéile. So rábhar eile ag anáil isteach, agus ag anáil amach. Agus an ceann déarnach, ag líonann na scabhóga agus ag scaoileadh leis an anáil. So is féidir leat é seo dhéanamh aon uair go mbeidh tú faoi bhrú nó go mbraithfeann tú go bhfuil anáil cinál asrucht. Ní le déanamh ach na lába thógáil le chéile agus smaoinigh ar an anáil.